Anai kâo, rai tơta kâo. Ih kiăng kâo rai. Ih pă chủ đề kơ, chủ đề kơ ih kiăng rai rai. Rai tŏk tŏk rai tŏk rai lah. Kiăng yơh? Kiăng lah. Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi mơ̆ng anai, Jrai New Free, laih pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng djăp anih anŏ. Tơdah met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, ih hmâo ƀuh laih, ră anai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, djăp anih anŏ, laih anŭn dŏ rơngot hning, dŏ blŏng pơngot, laih anŭn dŏ huĭ hyưt, yua kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, taih čăm ƀing nua, laih brơi rơngai kơ tơlơi đaŏ, laih lŏn tơnah čuah rơka ƀing ñu mă abih. Tơdah met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mơ̆ng klăm anai, ta nao mơnit mông, ta kiăng ră ruai biă kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, djăp tring trang, laih anŭn djăp anih anŏ. Met wa ayŏng amai adơi ah, ƀiădah anŭn, klâo pă mah hrơi mơ̆ng anai, laih anŭn kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam. Laih kâo hmâo hiăp pĭt, laih anŭn sa čô wa gah tring Phú Yên. Laih ñu hmâo ră ruai brơi kơ kâo, kiăng pơdŏng đĭ brơi kơ hiăp brơi kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, kiăng thâo krăn, laih anŭn thâo kơnăl kơ phung Yuan rŏh, laih anŭn dŏ ngă sat, dŏ ngă tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta ră anai rĭm hrơi rĭm mông, ƀu hmâo pơdơi ôh. Tơdah met wa ayŏng amai adơi, kơplah pă hrơi rơgao. Jing ñu pô wa đah kơmơi anai ñu hmâo ră ruai brơi kơ kâo lĕ. Ñu laĭ tui anai met wa ayŏng amai adơi. Ñu čang rơmang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ană djuai ania Đêga kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Kiăng kơ tơ̆n, laih anŭn kĕ phĭ đĭ hơtai, laih anŭn kiăng thâo wai lăng glaĭ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih mrô dua, kiăng kơ ƀing ta gir run, abih pran jua, laih anŭn kiăng thâo mă bruă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, kiăng thâo khăp, thâo pap, laih lăng glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Tơdah met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn črăn klâo, laih ñu hmâo pơtă kơ kâo ră anai. Mông anai, laih anŭn ñu laĭ Siu Kim, laih anŭn tơpul kơ Yuan. Laih plư kơ ană ƀôn sang kiăng mŭt glaĭ gah tơlơi đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi, tơdah ƀing ñu ƀu mŭt ôh kơ tơpul Hội Thánh miền Nam Việt Nam, laih tui anŭn mơ̆n ƀing pôlis Việt Nam, djăp anih anŏ, laih anŭn kiăng mă krư̆, laih anŭn taih čăm ƀing nua, krư̆ kơđăl. Tơdah met wa ayŏng amai adơi ta ƀuh ră anai. Lu mơnuih laĭ pơmĭn. Ñu laĭ ta hmâo hăng tơlơi hơdip mơak mơai, tơdah laĭ anŭn gah čar tơpơngư ƀing ta djăp anih anŏ. Laih đơđa laĭ, ƀing ta hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ, laih lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta, ƀu hmâo pô hlơi mă ôh. Tơdah mơ̆n kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu hmâo mă pô hlơi ôh. Tơdah met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih ră anai. Lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Gah sa blan, dua blan rơgao. Ih ăt ƀuh mơ̆n gah Ia Hleo, laih anŭn ƀôn Dang. Hmâo pơdjơ̆, laih anŭn klĕp klơk hăng công ty, rông apui rông mơnŭ anŭn. Laih anŭn ƀing tơpul Yuan, hơdră ƀing kơnuk kơna, kiăng taih čăm, laih anŭn djai kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih rơngiao mơ̆ng anŭn ta păt glaĭ kơ gah wa gah tring Phú Yên met wa ayŏng amai adơi. Ñu hmâo ră ruai kơ kâo, laih anŭn sa tơlơi rơngot. Ñu kiăng kơ kâo gir, wơ̆t ñu kiăng kơ ƀing ih gir ăt hrup anŭn mơ̆n. Tơdah met wa ayŏng amai adơi, ta ƀuh rŏng hơdră ră anai. Ră anai gơ̆ hia rai pơ ta, ñu kiăng kơ ƀing ta gir run, ñu kiăng kơ ƀing ta mă bruă đĭ ai tui dơ̆ng kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu laĭ anăm hmư̆ gưt ôh kơ kơnuk kơna Yuan ñu plư kơ ƀing ta. Laih anŭn đaŏ Phật, laih anŭn đaŏ gah tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Yua dah tŭm hơdră anŭn lĕ, ñu ăt laĭ kơ ơi mục sư Siu Kim, ñu laĭ tui anai, ñu laĭ hrŏm kâo. Ñu laĭ lĕ ơi Siu Kim ră anai, ñu ƀơ̆ng abih prăk Yuan laih. Rơdŭm kơsăk laih ñu ƀơ̆ng prăk Yuan. Tui anŭn mơ̆n mông anai ñu plư kơ ană mơ̆n ah, ñu plư kơ gơmơi, ñu kiăng kơ gơmơi lĕ lăm tơlơi hơdip kơ kơnuk kơna Yuan laih kiăng gơmơi kơkuh kơ chính quyền Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam. Tơdah met wa ayŏng amai adơi, gơ̆ sa jing sa čô mơnuih tha. Laih anŭn mơnuih đah kơmơi, ñu tơlơi thâo hluh ñu, tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Anŭn mơ̆n ñu kiăng pơtă brơi kơ kâo. Ƀiădah anŭn, mơ̆ng hrơi 7. Laih anŭn ta brơi, kâo ăt hiăp pĭt mơ̆n mơguah. Ƀiădah ñu ăt pơtă kơ kâo kiăng ră ruai brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ăt hrup anŭn mơ̆n. Kiăng kơ ƀing ta gir, kiăng kơ ƀing ta run, kiăng kơ ƀing ta kơjăp tui hăng tơlơi Ơi Adai kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai, kâo pơdŏng tơlơi pơhiăp anai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn kâo ră ruai kơ tơlơi kâo ră ruai anai. Kâo brơi kơ ƀing ta kiăng hmư̆, kiăng kơjăp, Kiăng thâo khăp, kiăng thâo pap, laih anŭn tơlơi đaŏ ta đĭ ai. Ih ƀuh ră anai met wa ayŏng amai adơi. Kơnuk kơna Yuan ngă kơtang biă mă ră anai. Ta dŏ pơ čar Thái ñu tui mă ta pơ čar Thái, ñu dŏ pơ čar Kur, ñu tui mă pơ čar Kur. Dŏ pơ čar Mi, ñu tui dŏ pơ čar Mi. Tơlơi met wa ayŏng amai adơi. Ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi rơkŭt rơgăm. Ñu kiăng pơrăm lui tơlơi hơdip kơ ƀing ta ƀu hmâo pô hlơi thâo. Tơdah ƀing ta thâo hluh kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ yua hơget ta ƀu thâo krăn kơ ta hlơi. Met wa ayŏng amai adơi khăp ƀing ah. Mơ̆ng anai ƀrư̆ thŭn, ƀrư̆ rơnŭk, laih anŭn lu laih lŏn čar rŭng răng. Yua kơ tơlơi bruă kơ tơlơi truh. Samơ̆ tơdah pô hlơi hmư̆ laih anŭn tơlơi pơhiăp kâo, brơi kơ ƀing ta thâo khăp thâo pap, brơi ƀing ta thâo lăng glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm wơr ôh, anăm wơr ôh kơ tơlơi ta hơduah, anăm wơr ôh kơ tơlơi ta ĕp, anăm wơr ôh bruă ta kiăng, met wa ayŏng amai adơi ah. Yua kơ rơnŭk ră anai, rơnŭk či răm rai. Glai klâo kơ ƀing ta či rơngiă abih bang. Samơ̆ kâo dŏ čang rơmang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, đet prŏng, ruang pơtih glông, laih anŭn tơgŭ bĕ, laih mă bruă bĕ kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Kơjăp bĕ, laih anŭn tơlơi Ơi Adai kơ ƀing ta. Kâo ăt čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta mă bruă sa ai sa pran sa jua. Laih anŭn thâo khăp thâo pap lu hloh dơ̆ng. Tơlơi met wa ayŏng amai adơi kâo kiăng pơtă nao kơ phung djuai ania kơ ta pơ čar Việt Nam, čar tơpơngư dih. Ƀiădah ƀing ih mŭt kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, ƀiădah ih mŭt tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga, wơ̆t dah Công giáo. Ta kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ană Đêga kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta gir, brơi ƀing ta run, laih thâo krăn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta hlơi. Tơlơi mơ̆n ƀu djơ̆ kơ tơdruă ta pla nanao nanao tơl abih tơlơi hơdip ta ôh. Ta thâo krăn laih, kơnuk kơna ñu hmâo rai mơ̆ng čar tơpơngư kơ ƀing ta ôh. Ñu rai mơ̆ng gah anăp Trung Quốc, laih anŭn ñu mŭt lăm čar ñu Hà Nội, laih ñu mŭt đa pơ ta. Tơlơi met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu ĕ. Tơdah kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai sĭt, tơdah ƀing ta thâo krăn kơ Ơi Adai, yua hơget ta tơpơpŭ kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Tơlơi mơ̆n mơ̆ng anai met wa ayŏng amai adơi. Ih hơdơr bĕ rơnŭk kơ Ơi Adai đưm đă ră hlâo Khua Yang Yêsu laih hmâo 2000 thŭn rơgao. Khua Yang Yêsu ñu trŭn ƀơi lŏn tơnah, laih anŭn ñu kiăng pơklaih ană mơnuih. Ƀiădah mơ̆ng anŭn lĕ, kơnuk kơna kiăng pơdjai gơ̆. Tui anŭn mơ̆n, tơlơi anŭn ƀu hmâo phara ôh met wa ayŏng amai adơi. Laih tui anŭn mơ̆n kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ čar tơpơngư. Tơlơi đaŏ ƀai, ƀing kơnuk kơna ngă tŭ juă, tơlơi đaŏ anŭn Ơi Adai či laĭ glaĭ pơ anăp adih. Tơlơi đaŏ ƀai, Ơi Adai ñu brơi kơ tơlơi tơnap tap anŭn laih ƀing kơnuk kơna ngă sat anŭn, tơlơi đaŏ anŭn jing hmâo tơlơi sĭt. Tơlơi met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu ĕ. Mơ̆ng anai, kâo čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania, kâo ăt čang rơmang, čơđai hlăk, wơ̆t čơđai anet, laih anŭn tham dôn, laih kâo čang rơmang brơi ƀing ih thâo hluh kơ ƀing ih hlơi. Laih kơ phung djuai ania kơ ta, abih bang kơ ƀing ta kiăng mă bruă sa ai sa pran sa jua, kơjăp tui hăng tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ƀiădah mơ̆ng anai yang sat kiăng yua djăm ta rơmơnơ̆ng kiăng ta lui tơlơi đaŏ. Samơ̆ tơdah ih rơbuh, ih tơgŭ bĕ. Laih ih tui ih đuaĭ glaĭ bĕ Ơi Adai. Laih kơ abih bang bruă tui anŭn yơh tơlơi yôm phăn kơ ƀing ta kiăng hmư̆. Tơlơi met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu ĕng. Laih anŭn mơ̆ng anai kâo pơjưh tơlơi pơhiăp laih bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆. Bơni lu.